Psalm 147. Halleluja! Ja, es isch guet, für Gott z'musiziere. Schön isch s'Loblied und macht Freud. Er baut Jerusalem wieder uf und sammlet s'Volk, wo verstreut isch, wieder i. Er tuet die, wo zsämmegstaucht si, heile. Er tuet ihri Wunde verbinde. Der, wo d'Zahl vo de Sterne bestimmt und jedem von denen einen Namen gibt, der, wo grosse göttliche Kraft hat und kompetent kann regieren und sich nicht lässt in seine Pläne hineinschauen, der richtet die Elenden wieder auf. Und die Gewalttätigen schlägt er zu Boden. Singet ihm jetzt zum Dank ein Lied und spielet dazu auf der Harfe. Er deckt der Himmel mit Wolken zu und lässt's auf die Erde regnen. Dann spriesst das Gras frisch auf den Bergen und das Vieh hat wieder zu fressen. Und auch junge Krähen krähen nicht vergeben. Die Kraft von einem Ross gefällt Gott nicht. Und auch nicht die schnellen Beine von einem Muskelprotz. Hingegen gefallen ihm seine Freunde, die, die sich auf seine Liebe verlassen. Und du, Jerusalem, tu ihnen auch rühmen. Und du, Stadt Zion, hilf ihnen auch feiern, die Gott. Dass die Riegel verheben an deinen Tor, dass die Kinder dahinter können sicher sein, dass sie gesegnet und zufrieden können wachsen. Gott möchte dich umgeben mit sicheren Grenzen, dass du im Frieden kannst leben und dass du gern genug Brot auf dem Tisch hast. Wenn er ein Wort auf die Erde schickt, passiert's grad, so schnell, niemand kann's heben. Zum Beispiel schneit's schneeweisse Flocken, oder es gibt Biecht, verstreut wie Asche, und der Isch mit Zäpfen und Möcken, wer könnt der Ischkälte etwas entgegen haben? Sagt er ein neues Wort, tauet aus, und das Wasser fängt wieder an fliessen. Geredet hat er auch gern mit seinem Volk, hat ihm das Gesetz gegeben und Regeln und Ordnungen. Keinem anderen Volk ist so etwas passiert. Kein anderes Volk hat solche Gesetze und weiss so gut, wodurch. Halleluja.